Yén ri rasa-rasa, yén kena. Kadi rasa sampun sué. Ngantos prajani. Yuk. Nanging silipun to beberayuh ngantekaken juga nikanang wisma. Didi, lah kita rengo-rengo didi, dadia hana suna laut-laut nikanang jaba, menawa to hana Prabuaning Kediri Raja Ratu. Sayuwakti pisan Ratu. Dados wénten suara pakelaun, pakekongkong irika ring bencinan. Yén semangkana, cerakan kumakarwa, lah enak tuturi lampah sira ipun to. Beberaya cumucuka, beberaya natasakena. Apa nanda minangkadi pendekar Ida Hyang Betari? Benar saja, Rai. Apa nanda menaikkan Hyang Betari kapenisi déwék, Rai? Jalan-jalan apa sih, Rai? Tong lentong tong. Makin tuan. Opot tuan. Habis sekon. Panja teka amat-amat. Panja teka amat-amat. Liang paide peni dewek lamunan jani. Necen tema kawinan, necen makrana. Sawiri ki dewa. Nyat pada adana dini nyeraka di jagat Erlangga Negara. Ngiring minta kadi sapamadeg Ida Sang Prabu sane maparab Sang Prabu Wraspati. Ida kalintang wicaksana, wikan ngenter panjang maksana. Sambil jalan. Tongkat di menton. Sing ja lebih. Boleh di basengah, nganti ngayah di Sekar Adit. Iyalah, teman-teman. Hei. Nemé titiang ngayah adana dini di Pura Balai Agung Sekar Dadi. Swastiastu. Ah, sing ja kagugu jani dan kepis banget. Lakon ta juangan. Woi, kéwan nyelup. Ya lu, Den. Né wajah aturang kan cenik-cenik ya. Seken. Sing guyu-guyu. Seken. Dum jak asal lakona nah. Dengan syarat né lakona, né sek-seken. Biasané di Sekar Dadi, masekar dadi, jani di déwék masekar ura. Satu, dua. Ah, dan lalu. Sabar. Nyén lah jenengé. Sing, nyén lah jenengé. Ah. Nyén lah panaké né lahan. Ah, né tuh duén. Bapané nyén. Marco. Markus. Jenengné anu ada dini. Kranto. Budi. Oh. Nanang koné tawang. Mayakin layangan jak aku. Jadi ini usut di belalu nih. Tuh, bapané ja. Ngomong-ngomongan, nah takonin. Di bapa mani saja yang mayakin layangan. Jangan tulis sunting kita. Nah. Terima kasih banyak. Né dum jak dasana. Oh, sepan. Satu, dua. Ah, né main, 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 main. Apa ada jak dasa? Né nak bica kalau bis gerit ya nih. Jak dasa dum nah. Sing. Bis gerit. Kadu borang masekar uram. Harus tanggung jawab, Bang. Ada pertanyaan. Siapa nama perbekel né malu né? Né malu né lakon sing né di jani. Ah, dong, né malu to bin. Oh, kamu nang sing tahu buung né buung. Siapa nama perbekel né malu né? Mekel rauké. Ah, mereka tahu buung, Bang. Hah? Kau jangan cantik, nak kecelik, jangan makan ranas. Ada nenek di kantor. Jadi kilang-kilang, bung, Bang. Hah? Ah, siram. Nyemak, nyemak. Bung, Bang, bis. Buluk-buluk ya kan? Masan bis gerit, mani apa beli rokok? Hah? Mani tuh siksa sari ini nyemak. Iya, ida nak beliu ngerapeng. Masih sari nyemak. Dekan panjang mau kedekan dengan uluk-uluk. Untuk apa? Jawabnya besing bener. Tuh. Mai, tuh. Dengan lemeng. Beli pembahan nguluk-nguluk besik. Anak karena perjanjian tuh ngalang. Karena jawabnya sing bener. Ah, sing dadi nelpon. Anak beliuan. Dia metakon nganti nelpon. Tuh. Beli pembahan nguluk-nguluk besik. Ya, nguluk-nguluk. Tuh, nik-nike, kenyataan mesti ngidang nyawab. Kadén bener. Kayak mekel nian, nak orang beli busan. Jadi malun ke mekel rauh. Mekel ranas itu. Dong, né malunin bin. Bener jawabné mekel ranas, masa mekel ranas jawabné mekel poh. Né ada. Eh, yang muluk-muluk anak cerik, anak sini tadi. Ah, muluk. Dang ilonin nak di Sekaradi. Adi cang orang ilonin di Sekaradi. Beli nak bulan bu. Oke. Anak Kéto. Eh, jangan curiga kan belinya, apa di busannya lah ceningnya kéto busan kayak kéto. Keranto. Iya, méménné kéto. Gua méménné sing tawang. Mun bapakné kalian beli. Adi. Mun beli ngaku mana nu? Dah cecak lain. Sing mengaku. Sing mengaku. Pusing. Duwe duwe sama main tuni mengaku. Jak cang né, terutama jak cang beli mengaku. Mana anam saham jadi adi sing ngakuin. Jak mau kéngkén-kéngkénan kok lawan, sing jaman nanam saham. Eh, sing dadi kéto, anak cerik-cerik sing dadi uluk-uluk. Amun tinggal bang di pipis, bang di pipis. Pusing, pokoknya sing jangan ngilang, Bang. Jadi apa sih? Kal bang di pipis. Sekan. Kalau mau kalian malunan. Oh, sing, sing, Bang. Untuk sing, nak, pis. Nak jawabnya beli kok kéngkén, Bang, pis. Pis gerit. Eh, bukannya Dong, yang malu entuk. Néné uges to mekel ranas, adané bo bener. Oh, malunan bin. Néné jani mekel gamas. Eh, beli, kén, kén. Sekenanya néné jani dadi mekel, jangan sing nawang. Né jani wé terus terang beli sing nawang misi. Padahal sai bareng di tajané. Tuh, tuh. Né nawang. Yo. Nah, kalau beli kalangan kena cerik-cerikan né. Bo cara tuturé beli uruh ring rupa. Kan uruh ring. Oh, kéto bo. Sai bareng di tajané, mecapatan sai. Adané sing tawang nah, mekel tuh, nyén tuh. Tuh. Itu bakeliru né beli. Men Ketut nawang ya? Eh, cang sih uling mekel yang uling malu tawang. Oh, uling zaman mekel malu nonton ranasé. Bener. Uling zaman Belanda né, zaman pepes mai kéngkén beli. Kayang né jani tawang, oh. Né yén sing beli. Nah, jani riri kan. Artinya pertama. Uli di muka be, uli né jani. Jani cang kan kéné malu, pang seken né pang sing cang beli. Hah? Kal takon nang malu, mekel pertama nyén adané, nyén adané. Berarti cang sing dadi beli, kéngkén beli. Itu harus cucut mau takon, nah, sing nawang. No, sama dengan Ketut sing nawang. Sing, né cang kal matakon kenané uli dini, yén cang kan bo pasti sing nawang. Oh. Né uli dini kal takon ini cang. Oh. Nah, lautang. Nah, né moko nyemblong né kal takon. Coba takonin. Artinya cang pasti tawang. Oh, nyang cucu dang. Oh, Ketut mémén né. Pang sing beli. Oh. Cang takon ditu beli ngoyong malu. Nah. Sangkala harus matakon malu. Né penjajah né pasti mesti nawang né. Né girik-girik né. Om Swastiastu. Sira adan mekelé né mangkin. Oh, dia tahu, ah. Kagudian né mekelé nah, né, tawang. Jani orang udah jangkrak. Mesti tawangé kok. PKK né takonin, pasti nawang. PKK né. Oh. Ah, né pasti nawang. Né, né, kalau tiang jero istri, pi jegég né, aduh, jeg sing kuat memandang né. Pokoknya, sira adan mekelé mangkin. Wah, sing nawang. Né, doyanin, oh. Sangkala. Dan beli wanakonang aden. Nah, yén beli cocok. Dan nu ngalih-alih. Oh, beli jani nakonang lo. Kalau nak sing ngelak kenalan gini. Adi sing. Tuh né mesaré takonin nah. Ah, kali so. Nak mesaré takon. Dia sedang ini sing jadi ganggu. Dalem. Eh, mesaré. Di kéné pasti nawang. Iya. Artinya yén wong ngalih sumbangan pasti kedlot jero mekel. Ah, beli sih. Melu Ranti né, Melu Ranti dia pasti nawang mekelé koyang tawangé. Oh, nak setiap ada kegiatan jero mekel pasti kema. Kema matakon. Oh, lakar kéné isi sumbangan si Melu Ranti né. Melu Ranti né. Oh, jadi itu takon ini. Oh, si Ketut nak kayak nakonin. Beli nasi yang kenal. Pusing kenal. Sing. Eh, marai orang beli uyah kema. Tapi beli uyah urusan mau belanja. Ngai-ngai dogen. Berkeke né. Menjadikan kéné menak to. Celep potongan dalangé jeg nu majalan bondrés, tondén tuang dadi pati, to sing cocok. Ini harus nganting, malu. Harus nganting. Paling itu nih, orang dah bes lemah. Dah bes lemah. Kan pedalem kramané. Kramané dini. Jam 6, jam 6. 5. Uling kanti jam 7 ada. Sing ngawitin karyané tanggal kuda. Hari apa? Ngawitin karyané. Oh. Apa jani? Bin jani. Ya sing, ya sing. Uli pidan to ngawitin karyané. Oh, tanggal 17, jani tanggal kuda. Jani tanggal 36 sih. Jani kanti tanggal 16, kuai bulan kan. Coba tanggal 17 ngawitin, jani oh, tanggal 16. Tanggal 16 tuh satu bulan, bin mani genep satu bulan. Siap. Coba yén beli sing jeg yang ngidang makarya kéné, oh, jeg sangkala. Oh. Dipidan angin mara pitung dina ya, bah. Beli bapak tukang pais dia tedun. Oh. Tedun ping pitu, beli ping enam. Ping enam ya tedun. Bangcang itu. Akal beliné. Ini marah ya. Baik, ya. Oh. Persatu nih, bah, ini nyandang. Persatuannya luar biasa. Luar biasa. Oh, sangkala ada pebesen nih. Tuh. Di kéné Pak Sumatera, pokoknya aja sesingkat-singkat dan sejelas-jelasnya ngayah Pak Teflon. Oh, ini Pak Enggal maksudnya. Oh, pokoknya cang ba pitung dina magadang, kanti nganti jam 6. Oh, gitu. Sangkala jani yang penting cang jak beli nyiriang ngayah. Ngayah. Ya, oh, di sekalané ring Ida Betara Sesuunan. Ring sekalané maan ngibur Ida Dané dini. Oh, mabalih pang maan, dén tidur pang maan. Oh, lari diolas, diolas, di kiapé to, to konyang ke pondok, i ratu bisa ilang. Oh, pemirsa to. Oh, dadi jero mangku tetep kemit. Oh, né truna-truna dadi ke pondok tidur. Gitu. Curiga beli orang i ratu ilang. Adi beli curiga. Kénkén bisa beli nih. Ketut tuh neng rekayasa, neng gunung anu deh. Neng gunung apa? Oh, apa ada? Ah, sing beli sing demen. Oh, sing demen. Sing demen. Sing demen cang melaksanané kéto-kéto. Yén jelék laksanané, jelék lakar karmané. Oh, inget tuh. Tuh, ilmu pasti. Nah, bang nih likat. Pipisan nih. Oh. Nih. Alit-alit sareng sami. Ah, enggak, Bang. Anak bung. Hah? Bung. Bung nih. Nak jawaban, Bos. Oh, nyaplir bung tuh. Nah, oh, Bin. Oh. Seger. Nah, artinya beli sing bani mancang kalau mah. Nah, lakon nyilih tuh bin mani uli. Sing masalah. Harus ikhlas. Men Ketut ikhlas mah. Mani uling. Sing arti kan kéné, Mepri. Arti beli kan ji 700 juta mah ngadep juk. Masa makiting sekretaris bani. Yén kéto sih belum gajum adané kena masyarakat di Sekaradi. Men ya seken tuh. Apa ji 70.000 beli mah. Ya bang sing beli cang mendingan. Dini to néné. Ah, masih nyanang satuang ngaji ngadep juk. Ngadep juké. Oh, toto ngaji pintu turi ngaji. Orang itu 700 sih bobok. Oh, berarti dini suwiri liu-liu orang ngadep juk. Oh. Artinya ini bung. Bung. Aduh, cak. Oh, iya. Pamekasné kan cang jak beli jeg makangin. Oh, makangin makauh. Oh, pamekasné cang jak beli dini ada dini jagat Erlang. Erlang. Oh, ngiring sapamadegan linggih Ida Sang Prabu. Tunas lugra titiang sané maparab. Rosa bakti. Oh, sambil majalan. Oh, masih, masih ke sini. Oh, itu. Oh. Nah, ini ada sebuah pidana. Ada. Aji Ida nunas lugra titiang, angga nénten titiang kening kecakra, sané malinggih ditu di jagat Ida. Ida. Maparab lantas Ida nunas lugra titiang, Ida Sang Prabu Parasara. Janjin Ida Sang Prabu Rasa Bakti. Kadukin raris minakadi kan Ida, putran Ida, Sang Prabu Rasa Bakti. Apan éling minakadi nak aji. Tuké nguni kénkén, apa madan biutané, uwit pengambilan minakadi ajung Ida. Ida pamekasné, piwalu naténg dirah, beli kan suba nawang. Uling pidan ajak pamarekan dini pasti sedikit tidaknya tahulah beli. Oh, ketuké nanti sida. 13, 13 dojo. Apa madan ngambil temu ke alas pedirah. Oh, pangandikan Ida. Benar. Dia jani lantas. Pang sing cara icang, cara beli, cara kuping ngeliwatin, aduh. Oh, apan ada runtuh pawacanan Ida, ring patih Ida pamekas, minakadi linggih Ida Gusti Patih matri. Jadi lakar runtuh pawacanan. Jani. Ida jani pendaki. Ida. Di Karangga Patihin. Oh, pang sing pelih. Apa jani tampil? Nah, asa déwék. Inggih, pidaging mamitang lugra titiang Gusti Patih. Puniki parekan Palungguh. Inggih, sakti pisan. Sampun gumanti wénten ring pencigah. Durus, durus, mawon durus. Jaga. Ori wuwu samangkana makasaturan sira carakan iri. Gelem-gelem ngeri sepemikiran sira, kriyan kepati mandiri. Ayo sira tunan varian. Gelem-gelem.